Herkese merhaba YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bunu nasıl yapıyoruz seyirciler. La. Çin malı karşınızda anahtarlı çantalara her şeyi takabilirsiniz. Kendisi Çin malıdır. Çin'de üretilmiştir. Şurada Çin'de üretildiği. Arkadaşlar ben de Çin malı elbise beğendim ama daha dar oldu arkadaşlar. Dar oldu. Resmen memnunum göründü. Onun için başka bir elbise bakmayı düşünüyorum yani ismini ya da. Memnunum görüşmesinden hiç hoşlanmadım. Neyse. Evet, abone olun, like atın. İlgisden düşünüyorum ben geliyor. Evet, merhaba ben yönetmen. Saygınızlar ben İblis Ahmet yönetmenim. Like'layın videoyu. Bye bye.